Ayan mga kalogs, nandito tayo sa site ng Royal Grand Resort dito sa Lemery, Batangas. Tingnan natin yung dagat mga kalogs. Parang may bakod. Ayan mga kalogs, check lang natin yung dagat. Maganda ba? Oh. Buhangin is real. Hindi siya white sand mga kalogs ha. Gray sand lang. Ayan mga kalogs, dito to sa Lemery, Batangas. Meron din naliligo mga kalogs. Ayan mga kalogs, pahinga tayo ng konti mga kalogs. Mamaya siguro pwedeng kasi may ilaw eh, oh. Pwedeng mag night swimming mga kalogs. Alright, we'll be right back. Sir Gary, give the big smile. Ayaw di ma. Ay, may talapya pala. Magaling na cook. Wala lang. Shoutout muna sa ating cook. Ay, ang daming flies. The flies is over. Ayan na lang natin. Ay, ayan, nagpipiyot ko din ang mga flies. Thank you. Ito mga kalog sa Lemery, Batangas, sa Royal Grand Resort. Dito sa Lemery, Batangas. Alright, shout out mga hindi pa po nag-subscribe, #LogTV lang po. Ayan, maluwag pa. Ayaw di ma. Kakain ka sa ilalim ng coconut tree. Coconut nut is a giant nut. If you eat too much, you get very fat. Diba? Ginutong sa kabiyahe mga kalog. Ayun o. Alright, kain na tayo mga kalog. Mamaya na ulit ha. We'll be right back. Hello mga kalog, nandito tayo sa dagat! Yahoo! Ayun o, ating VIP sila. Hello mga kalog, shout out! #LogTV. Nasa dagat. Nahanap si Dugong. Ayaw di ma. Alright. Swimming time here in Lemery, Batangas. Alright. Shout out. Swimming muna tayo dito. Hapon daw lumalabas ang Shokoy.
Ayaw, di ma. Ingin menyapamu tapi sayangnya kau acuh. Ingin memilikimu tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Dollar sign guys. Ayan, tama. Dollar sign daw. Yung dollar sign. Huwag ka dyan, baka malalim dyan. Sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu menit pandangku. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu pun Menyapamu tapi sayangnya kau acuh. Ingin milikimu tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu Menyapamu tapi sayangnya kau acuh. Ingin milikimu tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Ku ingin menyapamu, tapi tak satu Menyapamu tapi sayangnya kau acuh. Ingin milikimu tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Setiap adamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Ku ingin menyapamu, Menyapamu tapi sayangnya kau acuh. Ingin milikimu tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu Ayan mga kalog, rainbow! Rainbow in the afternoon! kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Guys, may rainbow. Setiap adamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepas
lepaskan bayangmu. Kau ingin menyapa mu, tapi tak satu Nyapamu tapi sayangnya kau jatuh. Ingin milikimu tapi sayangnya kau selalu menjauh dariku, dari pandangan mataku. Tapi untung aja selalu dekat di kalbuku, selalu di kalbu. Sudah begitu dalam di kalbu, sampai ku bawa kau dalam mimpiku. Sampai padamu penuhi pandangku, sampai ku tak mampu lepaskan bayangmu. Kau ingin menyapamu, tapi tak satu